FM4, 12, ffwythiannau hyperbolig. Mae'r maes llafur yn gofyn bod ni'n gallu deall a defnyddio y diffiniadau ar gyfer y 6 rhan o'r ffwythiannau hyperbolig, i integru nhw a'i differu nhw, defnyddio y ffwythiannau gwrthdro a i ffurf logarithmig a integru a differu rheini. Felly, diffiniad sin x yw pŵer x minus pŵer minus x dros 2. Diffiniad cos x yw yr un peth gyda plus yn y canol. Diffiniad tan x yw sin x dros cos x. Rhannu'r rhan esbonyddol a ni'n cael naillai 1 o'r 3 yna. Ni angen hefyd gwybod beth mae graffiau sin, cos a tan yn edrych fel. A'n hefyd mae cosech yw 1 dros sin, sech yw 1 dros cos a coth yw 1 dros tan. Mae reina yn debyg iawn i'r ffwythiannau trig, ond maen nhw'n cael eu diffinio yn hermau ffwythiannau esbonyddol. Graff cos yn edrych fyna, mynd trwy'r pwynt 1. Graff sin yn edrych fyna, mynd i anfaedredd, rhaid mytha graff tan o'r blaen. A graff tan gyda asymptot yn yn hafel i 1 a yn hafel i minus 1. Felly mae cos yn gymesurol o gwmpas yr uchelin a mae gyda sin a tan cymesuraeth cylchdro o gwmpas y tardd. Nawr mae unfaithiannau trigonometrig yn debyg iawn i'r rhai hyperbolig heblaw bod yr arwydd y flaen y term yn newidweithiau. A Rheol Osborn yn dweutho ni bod unfaithiannau trig yn gallu cael ei newid i'r hyperbolaidd dim ond bod arwydd yn newid tu flaen i lluoswm 2 sin, fel welwch chi nawr. Felly, yn trig cyffredin, mae cos sgwar plus sin sgwar yn hafel i 1, ond yn rai hyperbolig, mae cos sgwar minus sin sgwar dyn ni fyna, felly mae'r arwydd yn newid, yn hafel i 1. A mae rhain yn rhwydd i'w profi gan ddefnyddio yr diffiniad esbonyddol. Mae 1 plus tan sgwar yn newid i 1 minus tan sgwar yn hafel i sech sgwar. Mae 2 sin gyda ni yn y tan sgwar. Cot sgwar plus 1 yn hafel i cosec sgwar. Na mae sin sgwar gyda ni yn y cot sgwar ac yn y cosec sgwar. Felly minus fyna, lluosi popeth gyda 1 a mae gyda ni'r unfaithiant coth sgwar x minus 1 yn hafel i cosech sgwar. Gallai profi'r yna gyda'r defnydd o'r a's. Ar gyfer sin a plus neu minus b, mae gen ni sin a cos b plus neu minus cos a sin b. Does gennym ni ddim sin lluosi sin yn y fyna. Felly mae sin a plus neu minus b yr un peth. Ar gyfer cos a plus neu minus b, mae gyda ni cos a cos b, minus neu plus sin a sin b. Felly mae sin lluosi sin gyda ni. Felly mae'r unfathiant ar gyfer cos a plus neu minus b yn mynd yn cos a cos b plus neu minus sin a sin b. Tan a plus neu minus b, gyda ni'r unfathiant yna. Yr unig le mae sin lluosi sin yw ar y gwylod, felly mae'r gwylod ar gyfer y tan yn mynd yn 1 plus neu minus tan a tan b. Ar gyfer yr onglau dwbl, mae gyda ni sin 2a yn hafel i 2 sin a cos a. Dim sin lluosi sin, felly mae'r un cyfatebol hyperbolig yr un fath. Tan 2a, yn unig le mae sin lluosi sin gyda ni ar y gwylod, felly mae tan 2a
yn mynd yn 2 tan a rannu dy 1 plus tan sgwar a. Cos 2a yn trig, mae yn cos sgwar minus sin sgwar. Felly sin lluosi sin, felly yn y hyperboleg, mae yn cos sgwar plus sin sgwar ar gyfer cos 2a. Ni'n gallu newid y cos sgwar i mewn i 1 minus sin sgwar. Felly mae gyda ni 1 minus 2 sin sgwar. Felly mae sin wedi lluosi sin fyna am yr un cyfatebol a mae'n 1 plus 2 sin sgwar. Os ni'n amnewid yr sin sgwar, mynd i 1 minus cos sgwar, does dim sin lluosi sin gyda ni yn yr un yna, felly mae cos 2a yn haflu 2 cos sgwar a minus 1. Ond mae'r rhain i gyd, mae llawer o'r rhain yn y llyfr yn fformula, a os nag ych chi'n gallu cofio nhw, meddylwch am yr un cyfatebol yn y trig, a wedyn ni, os oes sin lluosi sin gyda ni, newid e mewn i plus neu minus, depend o beth oedd e cyn ni. Calculus. Differi sin x yn mynd yn cos, felly differi sin kx yn mynd yn cos kx lluosi dy k, differiad y ffwythiant. A mae integri felly wedyn yn mynd yn cos kx rannu dy k. Rannu dy differiad. Does dim newid arwydd, cos yn mynd yn sin yn mynd yn cos, lluosi gyda differiad ar gyfer differi, a rhannu gyda differiad y ffwythiant ar gyfer integri. Tan yn mynd yn sech sgwar, fel o tan, differiad tan yn mynd yn sec sgwar, lluosi dy'r k ar gyfer differi. Integri, mae'r ffwythiant yna'n cael ei roi i chi. So, integri tan kx, mae gyda ni ln log naturiol cos kx rhannu dy k. Ar gyfer ffwythiannau hyperbolig gwrthdro, mae sin minus 1x yn cael ei roi i chi yn y llyfr yn fformula. Felly, mae'r 3 yn cael ei roi i chi. Falle gallen ofyn i chi brofi fe, fi wedi neud yna ar y sleid nesaf. Ar gyfer cos minus 1, gallen ni gael plus neu minus fel ateb ar gyfer datrysiad unrhyw hafaliad. O achos mae cos yn gymesuriad o gwmpas ar uchelyn y. Felly mae'n rhaid cofio hwnna am sy'n ni'n ateb cwestiynau. Right, ar gyfer profi, neu gweithio mas, ffwythiant gwrthdro, falle gallen ofyn i chi, falle na. Felly os yw x yn sin minus 1 y, mi na sin draw, mae y yn haflu sin x. Felly sin x, diffiniad sin x, yw e'r pŵer x minus e'r pŵer minus x dros 2, lluosi dy 2. Lluosi'r hafaliad i gyd gyda i'r pŵer x, felly mae e'r pŵer 2x dy fi fyna, 1 gyda fi fyna, 2 i'r pŵer x dy fi ar y dechrau. Ail drefnu fel bod gyda fi hafaliad quadratic mewn i'r pŵer x, felly defnyddio'r fformula, lle mae b nawr yn minus 2y, felly b plus y minus, b di sgwario minus 4 a c, felly plus 4, ail isradd na, rhannu hwnna gyd y 2. Cymryd 2 mas o'r 4 mas o'r ail isradd, a wedyn rhannu gyda'r 2 gwylod. Felly mae e'r pŵer x yn y plus neu minus ail isradd y sgwar plus 1. A felly na beth yw x, wedyn bydd ln hwnna. Ni'n cymryd y positif, achos ni uwchben yr uchelyn x. Felly, ond am newid x gyda y a ni'n cael yr hafaliad na am sin minus 1 sy'n cael ei roi i chi
yn y llyfryn fformula. Differi sin minus 1 yn cael ei roi i chi, cos minus 1, tan minus 1 yn cael ei roi i chi. Ond os wnewch chi ystyried y differiad sin minus 1 x dros a, felly bydden ni x dros a yn yr ffwythiant yna, a mae gyda ni felly integri 1 dros a sgwar plus x sgwar, ail isradd hwnna, yn rhoi sin minus 1 x dros a. Mae'r ochr yma yn cael ei roi i chi yn yr llyfryn gwybodaeth. Felly, differi ffwythiannau gwrthdro yn rhoi ffracsiwn i chi o ryw fath, a wedyn mae'n integri'r ffracsiynau yna yn dod â chi nôl i cos minus 1, sin minus 1, tan minus 1. Falle bydd angen chi brofi rein, a dwi wedi gwneud yna yn y sleid nesaf. Felly, os gyda ni y yn haflu sin minus 1, byddai sin y yn haflu x, felly differi gyda x, differi sin y gyda x, ni'n dod â cos y, ond gosod di y di x wrth i ochrau. Differi x gyda x yn rhoi 1 i ni, felly mae di y di x yn haflu 1 dros cos y. Newid y cos mewn i x's, ni'n gwybod bod cos sgwar minus sin sgwar yn haflu 1, felly mae cos y yn haflu 1 plus sin sgwar y ail isradd hwnna. Ond ni'n gwybod bod sin y yn haflu x, felly mae cos y yn 1 plus x sgwar. Felly, differiad y o'r gwreiddiol yw 1 dros ail isradd 1 plus x sgwar. Rhaid gofyn bod nhw'n gofyn i chi brofi hwnna. Ar gyfer ffracsiwn le mae gyda chi a sgwar plus bx, a x sgwar plus bx plus c wedi ail isradd. Mae angen cwblhau'r sgwar a defnyddio un o'r yna sy'n cael ei roi i chi yn y llyfryn fformula. Ar gyfer integri rhywbeth fel un sy'n heb ail isradd, mae angen cwblhau'r sgwar a defnyddio un o'r rhai sy'n cael ei roi i chi yn y llyfryn fformula. Ond ar gyfer integri y mynegiad fel sydd ddim yn ffracsiwn a x sgwar plus bx plus c wedi cymeryd i ail isradd, dyw e ddim yn cael ei roi i chi yn y llyfryn fformula, felly mae angen meddwl beth byddech chi'n amnewid gyda. Felly, ar gyfer a sgwar minus x sgwar, os byddwn ni'n amnewid gyda a sin i bedol, fydden ni'n gallu cael gwared ar ail isradd. Ar gyfer x sgwar minus a sgwar, amnewid gyda a cos i bedol, a sgwar plus x sgwar gyda'r sin i bedol, oherwydd yr unfathiannau bydd yn cael ei defnyddio. Yr bocs melyn, yr integriadau ddim yn cael ei roi i chi. Cwestiwn. Datrysiwch yr hafaliad cos 2 theta yn haflu 6 sin theta minus 3. Felly, mae cyfle i ni newid y cos 2 theta. Felly, defnyddio cos 2 theta yw cos sgwar theta plus sin sgwar. A wedyn ni moyn yn gyfan gwbl ar gyfer datrys, so ni moyn yn gyfan gwbl yn naill sin neu cos. Mae gyda ni sin wrth i hunan o'ch yna. Felly, defnyddio cos sgwar minus sin sgwar yn haflu 1. Cael gwared y cos sgwar theta, felly mae cos sgwar theta yn 1 plus sin sgwar theta. Mae gyda ni hafaliad mewn dim ond sin, casglu termau, 2 sin sgwar, minus 6 sin, plus 4 yn haflu 0. Ni'n gallu gweld bod hwnna yn gallu cael ei rannu dy 2. Felly sin sgwar theta plus 3 sin theta plus 2 yn haflu 0 yn gallu cael ei ffactorio. 2 a 1 ar y cefn, a minus 2 minus 1 yn rhoi minus 3 yn y canol. Felly, naill sin theta yn haflu 1,
neu sin theta yn haflu 2. Felly mae theta yn haflu sin minus 1, 1 neu sin minus 1, 2. Y fformula ar gyfer sin minus 1 yw ln x plus ail isradd x sgwar plus 1, cael ei roi chi yn y llyfr yn fformula. Felly, theta yn 1 ar gyfer x plus neu minus ail isradd 2, neu ln 2 plus neu minus, so 2 sgwar plus 1 yn 5, ail isradd 5. Felly yna'r ddau hafaliad, ddatrysiad yna yn y ffurf ln. Felly, cwestiwn arall, dangoswch fod integriad x lluosi sin x yn haflu 1 dros e rhwng 0 ag 1. Felly, gan bod yna y lluoswm, mae rhaid defnyddio integri fesul ran. Gosod u yn haflu x, felly mae du yn 1, dv wedyn ni yn sin x, felly mae v yn cos x. Felly, integri x sin x yn u v, felly x lluosi integriad y sin x yn dod yn cos, a hwnna rhwng 0 1 minus v du. Felly v yw cos x, du yn 1. Integri hwnna rhwng 0 ag 1. Felly, mae gyda ni integrad cos yw sin, felly gosod 1 a 0 ar gyfer y ddoi fynegiad yma. Mae cos 1 lluosi 1 minus 0 gyda ni yn y bracet cynta, a sin 1 minus sin 0 sy'n rhoi cos 1 i ni yn unig, felly e'r pwyr 1. Gyda ni fyna. Yn yr ail fracet, sin 1 yn unig, sin 0 yn 0, felly sin 1 yn pwyr 1 minus pwyr minus 1, rannu dy 2, casglu termau fyna, popeth dros 2, felly pwyr 1 dros 2 minus pwyr 1 dros 2 yn 0, pwyr minus 1 dros 2 minus pwyr 1 dros 2 yn dod yn 1 ohonyn nhw. Felly, mae gyda ni'r ateb roedd angen. Cwestiwn arall, bach yn hirach. Mae'r ffwythiant f wedi ddiffinio ar gyfer x fwy na neu'n haflu 0. Yn hermau, f of x yw sin 2x minus 14 sin x plus 8x. Dangoswch fod differiad f yn y mynegiad hwnna. Felly newn ni hwnna gynta. Felly sin 2x, differi hwnna mynd yn cos 2x lluosi 2. Differi 14 sin x yn mynd 14 cos x. Differi 8x yn mynd yn 8. Felly, ni'n gwybod bod cos 2 yn hawlu cos sgwar plus sin sgwar. Felly, ni angen newid y cos 2 mynd i cos sgwar plus sin sgwar. Ni'n gwybod bod cos sgwar minus sin sgwar yn hawlu 1, felly newid y sin sgwar, achos ni angen popeth yn cos. Felly, mae gyda ni 2 cos sgwar plus cos sgwar minus 1 minus 14 cos x plus 8, casglu termau, mae gyda fi 4 cos sgwar minus 14 cos x minus 2 plus 8 yn rhoi plus 6 i ni. Cymryd 2 allan, a mae gyda ni'r mynegiad roedd yn ei angen. Felly wedi defnyddio unfathiannau a differi. Rhan B. Dangoswch fod un pwynt arhosol ar y graff a darganfyddwch ei gyfesurin x gan roi eich ateb yn gywir i 2 ledigol.
Ni wedi differi, gosod hwnna'n haflu 0 i gael pwynt arhosol. Gosod yn haflu 0, ni'n gallu rhannu dy 2. Felly mae gyda ni 2 cosh sgwar minus 7 cosh plus 3 yn haflu 0. Mae hwnna'n ffactorio. 2 lluosi 3 ar y pen yn rhoi minus 6 a minus 1 yn y canol rhoi minus 7 dyn ni. Felly naill llai mae cosh x yn haflu hanner neu cosh x yn haflu 3. Ond mae cosh x fwy na'n ein haflu 1 yn rhoi bod cosh x yn haflu hanner yn amhosib. Felly, cosh x yn haflu 3 yn rhoi, cofiwch ar gyfer cosh, ni'n gallu gael plus neu minus, cosh minus 1, 3 sy'n rhoi 1.76. Ni'n gallu defnyddio'r bwtwn ar y cyfrifiannell ar gyfer cosh minus 1, 3. Sy'n angen mynd trwy defnyddio'r ln os dwi'n gofyn i chi roi ateb i 2 ledigol. Felly, gan bod x wedi diffinio fwy yn haflu 0, yn pwynt arhosol ni yw plus 1, x yn haflu 1.76. Nawr ten. Rhan C nawr, mae eisiau ni wybod a di hwnna yn maximum neu minimum. Felly mae rhaid i ni differi eto. So mae cosh 2x yn mynd yn sin 2x lluosi 2. Felly 4 sin 2x minus 14 sin x a mae'r 8 yn diflannu. O wybod bod yn x ni yn cosh minus 1, 3. Dim y gwerth y golen. Gosod y gwerthoedd mewn yna a cael ateb yn 28.28 sy'n fwy na 0, felly mae'r pwynt arhosol yn minimum. Enghraifft arall. Darganfyddwch wir werth 1 dros integriad 1 dros 4 plus x sgwar rhwng 0 a 4 gan fynegych eich ateb fel logarithm. Felly, o'r llyfryn fformula, mae hwnna'n cael ei roi ni fel sin minus 1 x dros 2 rhwng 0 a 4. Os y 4 mewn, mae sin minus 1 2 minus 0, sin minus 1 0 yn 0. Felly, o'r llyfryn fformula, mae sin minus 1 2 yn mynd i fod yn ln 2 plus 2 sgwar plus 1 ail ustradd 5. Minus ln 1. O, mae sin minus 1 0 yn 0, dy beth. Felly ln 2 plus ail ustradd 5. Rhan B. Enrhifwch ail ustradd, integriad ail ustradd x sgwar minus 2x plus 2. Gan roi ateb i 3 lledigol. Cofiwch, mae'r rhain ddim yn, os dwi ddim yn ffracsiwn, dwi ddim yn cael ei roi chi yn y llyfryn fformula. Mae angen cwblhau'r sgwar, felly x minus 1 wedi sgwario minus 1 plus 2 yn rhoi plus 1 i ni. Felly dan yr ail ustradd, mae gyda ni'r mynygiad yna. Felly ni angen integri rhwng 1 a 2 x minus 1 di sgwario plus 1. Gosod, gallech chi fynd yn syth mewn i am newid gyda x yn haflu ty beth sy'n angen. Ond yn yr enghraifft yma, ni wedi defnyddio u fel y u minus 1. Felly du yn haflu dx. So mae dx nawr bydd du, a mae u sgwar plus 1 dyn ni o fewn yr ail ustradd. Newid y rhifau, so x yn 1, mae i bedol yn 0, x yn 2, mae i bedol yn 1, so ni wedi am newid popeth yn yr integriad yna. Felly,
os gosodwn ni I bedol yn sin theta, felly bydd theta yn sin minus 1 u. Felly mae du yn cos theta d theta. U yn sin theta. Newid y rifau, so u yn 0, mae theta yn 0, u yn 1. Mae theta yn sin minus 1, 1. Felly mae'r integriad wedi newid I 0 I sin minus 1, 1. So sin sgwar plus 1 sydd gyda ni, a'n lle'r du, mae gyda ni cos u d theta. Mae sin sgwar plus 1 yn cos sgwar. Felly ail isradd cos sgwar yw cos. So ni angen integri cos sy'n cos sgwar. Ni methu integri cos sgwar, felly mae rhaid ni ddefnyddio un o'r unfathiannau neu defnyddio diffiniad cos. Cos theta yn e'r pŵer theta plus e'r pŵer minus theta dros 2 wedi sgwario, a ni'n cael y mynegiad yna sy'n rhwydd yw integri. Felly ni angen so e'r pŵer 2x yn mynd I e'r pŵer 2 theta yn mynd I e'r pŵer 2 theta dros 2 dros 8 nawr. Hanner yn mynd I hanner theta, e'r pŵer minus 2 theta yn mynd I e'r pŵer minus 2 theta, rhannu dy minus 2, felly minus 1 wythfed yn un o fyna. Gosod sin minus 1, 1 yn lle'r theta, a gosod 0 mewn, ni'n cael 1 wythfed, minus 1 wythfed sy'n 0, a 0 fyna. Felly mae'r mynegiad yna yn rhoi 1.148 I ni. A dyna ddiwedd y fideo adolygu ar gyfer ffwythiannau hyperbolig.